Республикӑра паян тӳрех икӗ ача сачӗ хута кайрӗ. Чи пахи хальхинче телей валеҫнӗ чух ял шӑпӑрланӗсем те аякра тӑрса юлмарӗҫ. Улатӑр районӗнчи Чӑварлей салинче ача пахчин никӗсне 2013 ҫулхи авӑн уйӑхӗнче хывнӑ. 80 шӑпӑрлан вырнаҫмалӑх садике ҫӗклеме патшалӑх хыснинчен 57 миллион та 900 пин тенке яхӑн уйӑрнӑ. Чӑварлейсем тахҫанах кӗтнӗ савӑнӑҫа пӗрле пайлама республика правительствин ертӳҫине Иван Моторина йыхравланӑ. Чӑнах та, ҫак икӗ хутлӑ ачалӑх керменне курсан мӗнле савӑнмӑн-ха ӗнтӗ. Хаклӑ хӑнасемпе ашшӗ-амӑшӗсем кӗске вӑхӑтра ҫӗкленӗ садикшӗн чунтан тав турӗҫ. Ачасене аталанмашкӑн условисем кунта ҫителӗклӗ. Хуларинчен пӗрре те кая мар. Музыка тата гимнастика залӗсем, метод-кабинет, сенсор пӳлӗмӗ, медицина кабинечӗ, апат-ҫимӗҫ блокӗ пурте вырӑнта. Канаш тӑрӑхӗнчи Шӑхасанта та уяв. Кунта та чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ самант ҫитрӗ. Ачасемшӗн те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗшӗн те паллах. Кунта та строительсем шанса панӑ ӗҫе вӑр-вар пурнӑҫланӑ. Ҫулталӑк хушшинчех унччен шкул йышӑннӑ ҫурт никӗсӗ ҫинче тӑватӑ ушкӑн ача вырнаҫмалӑх садик туса лартнӑ. Иван Моторин премьерпа хӑнасем ҫӗнӗ объекта пӑхса ҫаврӑнчӗҫ, пурнӑҫланӑ ӗҫсене пысӑк хак пачӗҫ. Ача садне пӗчӗк туссем авӑн уйӑхӗн варринчех пирвайхи хут ярса пуснӑ. Вӗсем те аслисен тӑрӑшулӑхне пахалама ӗлкӗрнӗ. Кӑҫал республикӑра 14 ҫӗнӗ ача сачӗ алки уҫӑлмалла. Шӑхасанти виҫҫӗмӗш кӑна пулчӗ-ха. Ҫак ҫитес кунсенче тата тепӗр ноябрь уйӑхӗнче тата тепӗр пилӗк ача сачӗ хута яма тӗллев лартнӑ. Ытти ача сачӗсем декабрь уйӑхӗнче ҫулталӑк вӗҫлениччен хута яма майсем пур. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр, ҫак туса панӑ условисем пирӗн ачасене виҫӗ ҫултан аслисене пурне те черетрен ача сачӗсене йышӑнма май туса парать. Унсӑр пуҫне тӗллев лартатпӑр ӗнтӗ проект вӗҫлениччен тата ҫамрӑкрах ачасене вырнаҫтарса, ача сачӗсемпе тивӗҫтерсе ҫак черете кӗскетесси ҫинчен тӗллев. Виҫ ҫултан кӗҫӗннисене, чӑнах та. Республика влаҫӗсен ҫитес ҫул валли те малашлӑх планӗсем пысӑк. Кӑҫалах ҫӗнӗрен пилӗк ача сачӗ никӗсне хывса хӑварасшӑн. Ҫитес ҫул ку енӗпе хӗрӳ ӗҫ Шупашкарпа Канаш хулисенче те пырӗ. Игорь Поручиков, Екатерина Абрамова, Андрей Спиридонов, Республика.